Urabereye, urakwiriye, urabereye gushimwa. Urabereye, urakwiriye, urabereye gushimwa. Urabereye, urakwiriye, urabereye gushimwa. Urabereye, urakwiriye, urabereye gushimwa. Nikaze na karibu, ndasubiye kubaramutsa, ndabaha ikaze mwebwe mwese muko mudukurikirana. Nize ko mumeze neza aho muri hose mu mingi itandukanye mu gihugu cyacu Burundi, ndetse no bari hanze y'igihugu, ndavuga baba diaspora canke aba diasporante. Nizeye ko nabo bameze neza kwa kundi nyene hahandi. Ndaguha ikaze, ndakwakira, nizere ko kuri micro ni Mr. Go Burundi, mugabo maze muganire mu kino kiganiro bireza kuba bimeze neza. Nyimba ready rero, cyo na subscribe, ushare kino kiganiro, utere commentaire kugira ngo ivyifuzo vyawe canke igitekerezo cawe dushobora kuba twokibona vyoroshe, tukakwishura bivanye n'ingene watubajije. Imbere ya kamera urabona ko dufise abatumire badasanzwe, bigaragaza ko bashobora kuba baberewe bwa buryo nyene kwa kundi hahandi. Inyuma ya kamera ni the master, niwe reka dufasha kugira ngo amasanamu aze kudushikira ameze neza vireve kwa kundi biza bisukuye, amajwi abashikira ameze neza. Sinshobora kubandanya ntarabakira, maze nakira uri kurankurikirana. Imbere yuko nca nakira abatumire bacu, ngiye gukunda bakira, ndabaha ikaze. Mumeze neza? Murakoze cyane. Muragumye? Ndakomeye cyane. Ya, mwaberewe cyane, murashajije. Murakoze, murakoze. Mabuja, ni sawa? Sawa. Umeze neza? Ndashima Imana. Yego sha, waberewe cyane. Merci. Nizere ko n'abari kubadukurikirana bose bameze neza, twibuka ko namwe mushobora kuba mumeze neza, ndavyibaza. Cyane rwose. Mwashobora kudufasha mukaramutsa ariko badukurikirana nabo. Ndaramukije umuntu wese ariko aradukurikirana, ndamwipfuriza Pasika nziza, kuko turi mu gihe cyayo. Pasika nziza. Ikiregereza. Na cyane cyane. Ikiregereza. Ndababwira ko nanje ndabazaniye n'ibintu bishasha. Ibintu bishasha. Bijanye na Pasika. Kwa kundi nyene. Yego. Turashaka kugira ngo tusha tubana ikiganiro cacu, mudufashe mu kutwidondora canke kugira ngo tumenye abo turiko turaganira, nyimba atari banga. Sawa sawa, reka nihere ko ngira ngo araza kwivuga mu nyuma. Amazina yanje nitwa Florian Nkunzumwami. Abenshi banzi nko mu musicien. Mu musicien. Banzi nko mu musicien kabisa. Ariko ubu nanje naje nk'umuririmbyi. Florian. Ariko bazi ko aba musicien ari abantu bagumuka cane, abantu badashoboka, batabaho. Je ndakijijwe. Narakiriye Yesu Kristo nk'umwami Nk'umwami n'umukiza. bwanje. Florian, merci beaucoup. Urashobora kutwidondora nawe? Naje ku mazina nitwa Munezero Divine. Ndabakunda cyane. Uradukunda? Cyane. Murakoze. Nawe ndabakunda cyane. Divine na Floria bari hano kuri televiziyo kugira ngo tuganire gato ku bijanye n'indirimbo yabo bashobora kuba bashize ahabona kugira ngo ibikorwa byabo bibandanye bitera imbere. Mbere ko tubandanye kino kiganiro, tubatahure gute inyuma yuko murabaririmbye, canke Floria ari umumuziki akongera akaba umuririmbyi, nawe tugutahure gute? Nanje murashobora kuntahura muri carrière y'umuririmbyi. Umuririmbyi kazi kandi w'Umurundi. W'Umurundi. Ntabwo ari umukongomani. Ntayicemeza ko uri Umurundi n'igiki ntiwasanga tubeshe. Oya. Kubera ko nyene undavye, tubona déjà ko ndi Umurundi. Oya, no kukuravyo nyene biratuma vyokwemeza ko uri Umurundi, canke iyo tumuvuga ururimi basi uriko uravuga. Bon, igisohoka mu muntu kimuvamwo nico kuri rero, bivuze ngo ico mvuze, ico niyitiriye, ico ari ukuri. Inyuma ko tubana kino kiganiro, Floria, ibintu byo gusohora indirimbo tubivuge ko ari umwuga mwafashe, cyangwa tuvuge ko cabaye igikorwa mwasunitswemwo, ndetse no mukakibamo kumva uko abavyeyi banyu bakibayemo, cyangwa mukakibamo kumva uko muri shengero kanaka, cyangwa n'ikintu mwabayemo nk'umuhamagaro? Neza cyane, ikibazo gikomeye cyane. Bisanzwe jewe kuva nkiri umwana. Nari umu musicien, niko nobivuga, kuko jewe nico nakinisha kurya abana bakina, nakinisha ivyo nk'ibitari nyene. Ariko igihe maze mvuza, imyaka irashika 10 niko ndavuza instrument. Uriko uravuza instrument, uvugiriza abandi, burya abantu bumviriza ubutumwa. Bumviriza ubutumwa. Urashaka kuvuza umuziki wonyene, uvugije umuziki wonyene, nta butumwa umuntu ashaka kumva. Muga hariyo abantu usanga baje kuraba ariko baravuza batari kubumviriza ubutumwa, nimba atari ibanga mugabo. Baje kuraba ibitari. Igitari kirakwega nivyo. Mugabo wewe wumvirije umuziki wonyene, nk'abantu bakunda message. Umuziki wonyene ntushaka kumviriza message. Atawaririmbye ntushaka kumviriza message. Muri make umuziki ni safuriya, hama ibirimwo ni ziriya ndimbo baririmba. Cyane gose. Niyo sosi. Yego. Hama rero nanjye ndavuga nti reka nanjye basi niyewe n'umunsi umwe ko mvuza, kandi vraiment si ukwiyemera, mugabo hariho abantu mfise bankunda, bakunda touche yanjye. Ndavuga ati ngomba ngere muri studio, kuko iyo uravuza kenshi uba uriko urapanika n'igitari. Mugabo nawe ndakenera kuza ndiyumviriza. Ati ngomba ngene naregistre instrument zose zibaho, instrument zose mvuza, ko ndavuza gitari solo, gitari basse, piano, acoustique, même n'ingoma. Ati vyose ngomba ngene mvuga n'umuproducteur ndavyivugirize. Uvyivuturire. Byose. Hama ce nandika indirimbo yiwanje gusa iyi ndirimbo ni indirimbo vraiment niya njemwo, kuko jewe nagize nararokonesheje igikorwa Yesu Kristo yadukoreye ku musaraba. Inyuma ko duha ijambo muri kumwe, mushobora twe twabajije yabaye inspiration, wabaye umuhamagaro, canke cari igikorwa cabaye mu mvo z'uko namwe abavyeyi banyu bashobora kuba birimo, canke ku mvo z'uko muri mw'ishengero kanaka? Bon, ni inspiration kabisa, kuko jewe iyi ndirimbo yanje muko nyene, kuko usomye hajya muri Yohana 3:16, haravuga ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mw'isi ariko rwatumye itanga umwana wawe, n'ibindi nyene uko. Jewe nanjye naciye nsohora iyo ndirimbo biva nibutse ivyo Imana yadukoreye igaduha umwana wayo. Niyo ndirimbo nasohoye bijyanye n'ivyo. Nsange kukumbaza mugenzi wawe, nyuma yuko twari dusanzwe tuzi muri mu migwi itandukanye y'abaririmbyi kandi ikomeye hano mu gihugu cyacu c'u Burundi, nyimba atari ibanga, mwaba mwaciye muyivamo, canke mwaciye muvuga ati kadufome akantu k'ubwenge nka Daniel na James hano hantu? Nyimba atari ibanga mugabo. Bon, ngerageje kwishura, nivyo, abaririmbyi canke aba musiciens benshi baba bafise ama band bahurikiyemwo, ariko reka mvuge uku ngo jewe na Foya ntabwo turi Daniela canke na James. Muri Fabrice na Maya canke? Oya, ariko turi inshuti, twahuye kuva kera twiga ku ma établissement amwe, ari umu musicien, duhurira muri groupe public. Ni nanje naratangaye agiye muri carrière y'uburirimbyi. Nawe tereka duprofite kano kantu. Yego, kandi cuvyumva. Bizokomeza. Narumiwe, ndavuga ati oh, courage, na cane cane ko nzi aba musicien ari bigaba. Ari ibigaba, ari bake basi baririmba. Rero turi Daniela na James, ariko turi nyene abagenzi nyene. Erega Daniel na James ntibatanguye nkuko ari Daniel na James nyene. Batanguye ari ayandi mazina, batanguye ari ayandi mazina ku ruhande, hama bavyara Daniel na James, havamo ikindi kintu. Iyo ni integuro y'Imana, kumbure usanga ibintu nyene biraje neza. Rega Imana ikonfirma ico mwakonfirmye mwebwe. Ah, gusa ubu ntiturakonfirma, gusa reka twizere ngira ibiri imbere. Ibiri imbere. Yes. Murakoze cyane, ndabashimire ingene muko muratwishura mwa bino biganiro, nizere ko biriko biragenda neza. Nyuma uko tuzi ko hari indirimbo Floria na mugenzi we bashobora kuba barasize muri studio, mugo umwana isa ikaba iri out, ndavuga ku mbuga zitandukanye naho itaramera gushika kuri YouTube, nizera ko ari indirimbo yabaye nka inspire muri mwebwe. Cane. Cane vraiment. Ishobora kubivuga ibihe ngira ngo muri musinzi naho tutarayumva, ariko turiko turabona ama coming soon yayo. Yes. Iyi ndirimbo ivuga ku bijyanye n'urukundo Imana yadukunze, rimwe nakubarira. Rimwe nakubarira ku bijyanye n'urukundo Imana yakunze abari mu isi. Yemeye gutanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo aze kuducungura. Nivyo nyashya, niyo message irimo kabisa, kandi iratomoye gose. Iratomoye. Bazumviriza bazosanga byose birimo, iriko. Mo inyuma ko tuvuga ivyo ndirimbo, turashaka kugira ngo hari n'abandi bantu batazi ivyo ndirimbo, batarabona Floria ngira ariko ngira ngo bavyumvise ubivuza muri studio, ntibarayibona live. Dufashe mudugire akantu gato gusa kaka coming soon, nawe ko baduke bashobora kuvuga ati burya bya bintu ni biri sérieux. Yego, reka Niba atari ibanga. Reka tubahonje pe. Urabereye, urakwiriye, urabereye gushimwa, urabereye, urakwiriye, urabereye gushimwa, urabereye, urakwiriye, urabereye gushimwa, urabereye, urakwiriye, urabereye gushimwa. Ndabashimiye cyane Floria na mugenzi we. Indirimbo iryoshye cyane, bigaragara ko ishobora kuba mu ndirimbo za mbere hano mu gihugu cy'u Burundi. Nyamwabya tuzi ko abarundi benshi bariko bitaba ibya profane, bya gospel, atariko barabiha umwanya. Nca tubandanya mu kiganiro nyezina, turashaka kumenya intumbero hagati y'indirimbo, ico mwashatse kugira ngo message mwashaka gutanga devant public, ivuye muri mwe kugira ngo ize gufasha abandi bantu. Hanini intumbero kuri sinshatse kubaza message, hani maze munyishure intumbero yatumye mutangura iki gikorwa. Inyuma y'iyo ntumbero muca munyishura message mwaje gutanga indirimbo. Intumbero ya mbere ni ugushima. Uko benshi je mara nimvura niyo ndukwaje nyina ati abantu benshi gusa simvuze hariho bamwe abantu benshi tworokonesa tukibuka neza ikintu Imana yakoze. Kuko hari abantu bakunda gushima bagashima ati ndashimira Imana ko yampaye imodoka, ndashimira Imana ko yampaye umugore mwiza. Mugabe ivyo byose kuba tubifise na mahoro, kandi amahoro nayo yatanzwe n'Imana. Imana niyo yatumye umwana wawe w'ikinege araza kuducungura. Rero nico cyatumye inza kuririmba ino ndirimbo kugira ngo n'abantu bose, sivyo? Uwo bikunze imukangurire kuguma yibuka igikorwa Imana yakoze. Sivyo? Iyo ni ntuze ni intumbero ya mbere. Ni intumbero ya. Message nayo. Message na nabivuze mu ntango. Ni muri Bible, burya indirimbo ni muri Bibiliya. No gushima. Yohana 3 ku murongo wa 16. Nari nabivuze ati kuko urukundo Imana yakunze abari mw'isi. Niko gwatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese ntazagire ntazapfe rubi, ariko azahabwe ubugingo budashira. Burya igikorwa Imana yakoze nico cyaturokoye. Sivyo? Niyo message natanze ku bantu kugira ngo, sivyo, bumve yuko Imana turiho kubw'urukundo rw'Imana. Sivyo? Yego, kandi naranashimye gose ndiko ndanaririmba ndahamwe abantu ko twokwama dukenguruka gose. Murakoze cyane. Murakoze cyane Floria, bizohava bitangaza abantu benshi mu gihe basanga bakuzi muri bwa buguruguru bw'umuziki bakabona ugiye mu gutanga message y'ikwacu kuririmba. Bazovyakira gute? Bo je nibaza yuko ubutumwa bwiza burya no mu miziki n'umukozi w'Imana nuko abantu bamwe bamenye bavyitiranye. Twe tiko turavuza mu ko ego ababizi barataye abavuza muri karaoke mugaje mvuza mu ngoro y'Imana, c'est-à-dire que abamiziki turabakozi b'Imana. Umva ahubwo ntibari gutangara gose. Kuko hariho n'umuntu bamwe bahora bavuga ati umumiziki kenshi ashaka kuba n'umuririmbyi, umuririmbyi kenshi ashaka kuba ari umumiziki. Sivyo? Nuvuga abamiziki twe baje ko uriko uraranga burya tuba tiko duhimbaza kabiri. Bisaba abamiziki ahubwo bari guhaguruka nyene natwe tukerekana ingabire. Kuko jewe narumva muri je yuko ndafise impano yo kwandika vraiment. Ndafise impano yo kwandika. Ngiko mbaza mugenzi wawe Floria, nyimba atayibanga nari nabajije bati mbega ko dusa tuzi ko mwari mu bindi bikorwa bitandukanye mu yandi ma group atandukanye y'ibintu byo guhimbaza no gutazira Imana, mbega ntibizaba bitera intambamyi ku bandi bantu baramusaye muri kumwe bakavuga ati burya bwa bantu bigunze baciye baduta twenyene, baciye baza kugenda muri bya bindi bashatse kuzarakana kwa couple twatunye muca mu byumva. Gerageje kwishura nibaza ko nta ntambamyi izotera, na cyane cyane ko ibintu vy'ama groupe nibaze ko tutabirimo, nivyo nitubirimo kubera ni ibintu usanga kenshi. Bikunda kuzamo ibintu vy'akajagari, ivyo nyene mwari muhejeje kuvuga, ariko ku bwacu nta ntambamye n'imwe izoshobora kudukurikira. Na cane cane. Ego. Muri ya nimera neza muvuga ati twebwe ibyo turiko turakora n'Imana yadushingiye intahe. Cane gose. Ndabashimire cyane, Flori. Mwoshobora kutubwira ino ndirimbo rero, jewe nayibonye kuri ma coming soon ku ma réseaux sociaux amwe atandukanye. Icatumye tubahamagara nico, no kugira ngo tumenye namwe ivyo bikorwa. Hari abantu benshi batazi bino bintu muriko murakora, hari n'abandi batari bwavyumve ku mvo z'uko batari hafi ya réseaux sociaux canke batari hafi ya iyo ndirimbo. Mugabo ku mvo z'uko indirimbo yamaze kuba yogaragara habona naho itarashika kuri YouTube, nizere ko vuba dushaka kuyironka. Cyane gose. Abatazi ingene bashobora kuyironka mu gihe batayirose kuri commentaire y'iyi televiziyo, canke baca bayironka gute, bigenze gute, ku rubuga uruhe? Bo vuba cyane turayishyira kuri YouTube, kandi nzobaha link ku ma FB, ku ma Facebook. Abagenzi banyu dufite niyo ama WhatsApp nzobarungikira. Vraiment ntako ntazogira kugira ngo Abarundi bose bashikire. Ngibwo ko mbaza urubuga muriko murakoresha, canke muracafise urubuga rw'umwe wese, canke mwaciye muvuga ati ko tugiye hamwe reka dukore urubuga rumwe turi abantu babiri gusa? Bo mu bisanzwe iyi ndirimbo ni iwanje jewe, ni gwanje jewe, kandi umu musicien kugira nyene bariko turabivuga, ubu n'umuririmbyi, niyo mpamvu namwiyegereje kugira ngo agufashe. Amfashe. Nawe cumufasha umurya. Yego, urumva yaje kumfasha. Ni indirimbo nanditse, bica bisaba ko nkenera abantu baza kunsutena. Burya si groupe, si groupe, ni indirimbo yiwanje Floria. Yaje kumfasha mugakumbure ofira mezire ngira ngo n'ibindi. Urumva ni intango yamara intango, ndazi ko bizogenda Ya, na cyane cyane ndabashimiye cyane. Murakoze cyane. Mabuja, wakoze. Namwe mwakoze. Twitege ibindi bintu. Nizeye ko atari indirimbo iba iya mbere canke iya nyuma muduhaye kugira ngo tubandanye tunezerwa cyane. Hoho nyimba atari ibanga, muco mubandanya mukorana nka Floria na mugenzi we, canke na n'ibintu bice birangirira ngaha nyene mu indirimbo? Bo Divine bwa mbere ndamwubaha gose kandi ndamukunda cyane. Kuba naramwikozeko, nawe nyene usanga ejo azonkenera, c'est-à-dire que turakeneraniye. Bisigura ngo ibikorwa dukoze uno munsi nivyo bizana ivyo uzokora ejo. Ejo naho tubonye résultat indirimbo iriko irazana, ndibaza yuko uwo murumva bwamyeho namahoro namurondeye kuko dufitaniye ubumwe. Ndazi bizogenda neza. Of course. Yego. Yeah, merci beaucoup Divine, ndagushimira David. Urakoze cyane. Nizeye ko twagiranye ibihe vyiza, nta beef yari. Cyane, byari biryoshe. Ndamutsa nanje hamusho nsezera. Ni ukuri. Uri umujournaliste mwiza, ndabivuge. Ndakuramukije rero. Kandi nawe gira umunsi mwiza. Murakoze. Fasha uramutse canke usezera bariko baradukurikirana mu gusoza kino kiganiro. Hama mu gusozera, turabashimiye abantu mwese muzokurikirana iki kiganiro. Mwese tubabwira ko tubakunda, tukabasaba ko mwodufasha mu gushigikira iyi ndirimbo mu kugira s'abonner, subscribe kuri YouTube. Kandi tubifurije ko ku bwanje, kandi abivuge nubwo Fufa atari yakivuze, nibaza ko gukora iyindi ndirimbo ntituzorindira ngo ama résultats aduge kubera ko kuri YouTube canke kuri Facebook, ariko nibaza ko dukora kugira ngo abantu bumve ubutumwa bwiza. Rero novuga ngo si Fofo gusa, nanje ndi inyuma, nanjye ndi inyuma. Ariko abantu mwese muko muradukurikira, turabakunda cane, tubifurije umuhingamo mwiza n'ijoro ryiza aho umwe aherereye. Mwakoze cane, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane namwe, ndabashimire Floria. Yego, nanjye ndabashimiye cyane. Divi, ndagushimire nawe. Nizera ko ikiganiro nyamukuru kwari kugira ngo tumenyekanishe ibikorwa byanyu vy'indirimbo yanyu igiye kuja habona, naho mutatubwiye ingene mwayise, nyimba atari ibanga. Indirimbo yitwa Urabereye. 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 Kandi pardon, hari uwundi ataje kubera ntari hafi. Narondeye babiri baze kumfasha, undi muhungu ataje yitwa Aimable. Nibo bayimfashije vraiment, nawe nyene sinomwibagira. Ariko ni indirimbo rero kiryoshe, iriko iraperforminga cyane. Ariko niko bimeze, ni umuhamagaro, ni inspiration. Ndabashimire, shimire mwe mwese mwakoma dukurikirana, shimire Florian na mugenzi we, ndavuga Divine. Nizeye ko twabanye ibihe vyiza mwa kino kiganiro. Intumbero ni yayindi nyene, no gushikana kure ibikorwa vyabo. Ndabashimire rero, ca nshimira n'uri inyuma ya kamera ariko adufasha kugira ngo amasanamu adushikire ameze neza. Mr Igor kuri micro niwe twari kumwe turiko turaganira. Nizeye ko dusubira, Floria na Divine, mu kindi kiganiro. Ahandi canke kwa kundi nyene, naho ubutaha.